Hey, ¿qué pasa, loquillos? ¿Cómo están? Espero que estén muy bien. Pues bueno, él es Giovanni y yo soy Kevin y juntos somos los Lucky Brothers. Bueno, después de tanto tiempo que no subimos video. Sí, 5 fucking meses sin subir video. Y la verdad es que ninguno de los dos tenía tiempo de subir videos y la verdad hicimos uno. No tengo las grabaciones porque las borré, pero no nos gustó ese video como quedó, ir hablando sobre las novias. Pero bueno, pues ya no lo hicimos y nos quedó mal. Pero pues bueno, ya estamos aquí de vuelta y esta vez pues ya vamos a hacer más videos activos y todo eso. Vamos a estar acá bien activos, bien chirindonis. Pero vamos a hacer también otro contenido del canal. Ya va a ser variado, no va a ser simplemente los videoblogs de risa. Ahora va a ser diferente y pues bueno. ¿Ahora qué vamos a hacer, Giovanni? Un reto que es el Valero Challenge. Sí, va a ser el pinche Valero Challenge. Y van a decir, ¿cómo se juega esta mamá? Que tampoco sé, pero Bueno, esta es la del Chavo del 8. Es la del Chavo del 8, sí, el pinche juguetito, pero él lo tenía con una lata, o sea, estamos Ajá. así de... Y bueno, las reglas de este juego son: cada quien va a tener 10 tiros y pues el que haga más tiros de pues insertarlo aquí va a ganar. Y ya pues, entonces, vamos a la primera ronda, van a ser 3 rondas. Y el que pierda pues va a tener un reto aleatorio que lo vamos a tener que sacar de un papelito y pues bueno. Comencemos. Pues bueno, empecemos ya ahora. Primera ronda. Dale. Tercero. Cuarto. Fuck. Quinto. Nada. Sexto. Séptimo. Nada. Octavo. Nada. Noveno. Nada. Décimo. Nada. Primera ronda, Giovanni no hizo nada. Ahí les va. Vamos. Así. ¿Cuántos llevo? ¿Cuatro? Sí, no. 5. 5. Eso creo. Madre mía. 7. 8. 9. Fuck. Dale. Bueno, esto estuvo muy rápido. Igual hay que hacer la hora de 5, pero de la primera ronda para que salga ganadora. ¿Cómo? Sí, 5, o sea, hay que hacer 5. Ahora va reduciendo 5 y 5. Arre, pues arre. En la primera ronda a ver si gana alguien. ¿Esta es la primera ronda o también? Sí, la primera. Ok. Y luego ya después, pues ya. Dale. No mames. 5. Yo lo pego de lado. Sí, pero a ver. Hay que ver si me sale. Fue sin querer queriendo. Fue sin querer queriendo. Fue sin querer queriendo. No, pues ya te fue. A ver, Fue sin querer queriendo. segunda ronda. Segunda ronda. En la primera, pues yo gané, pero ya, pues a ver, ahora sí vamos. Ya sabes cómo darle. No, no se me va. Es que yo tenía el baile. Sí. Dale. ¿Cuántos tiros? 10. Dale, pues. Dale, entonces. Ay, acá. Sí, tus trucos. Tus trucos sí. 4. Sí. ¿Cuántos tus trucos? Es que está difícil. Bueno, yo la verdad nunca había jugado con uno de esos. Sí lo tenía y sí estaba entrenado, pero la verdad no. 8. No había jugado. A ver. Bien. 9, ya lleva 9 la última. Dale, 5 más. No, tu Valero, toma. Ya voy. Ve, quieto. Joder, no, llevo 3. 4. 5.
querer queriendo. 8, 9, 10. Ah, qué triste. Entonces van a ser otros 5 y 5 y ya te subiste. Ah, por eso subiste. Ay, no, así me sale. A ver, sale. Me tengo que aplicar la del piso extra. Anda. Entonces del piso. Ustedes no lo ven, pero. Ah, usted no lo ve. ¡Ay! ¡Ay! 4. Fue sin querer ¡Ah! ¡Ah, no puedo! Uno. ¡Ah, no! Cuatro. ¿Cómo? Fue sin querer. 5. What did she say? What you say? That you only meant well, 'cause you did. What you say? Jason Derulo. That it's all for the best. Oye. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Because a vision softly. 3, perro. Ganó la ronda 2 y yo la ronda 1. En esta la decisiva empate. ¡Oh! Ya. Una. Ah, ya. Ya va a ir para acá. No, ya. No. Oh, ¿Estás trabajoso, No, viste que es fácil. No, ya. ¿Cuánto va? 7. A ver si sale pues en la cámara. O sea, porque a veces estamos alejando acá y así. A ver si sale. Sí, son 3. 1. 2. 3. 10. 4. 5. Y 5. 6. Ya me quedan 2 y las tengo que anotar a huevo. ¡Ah! ¿Qué culpa tiene la pared? A ver, el último. You win. You win, you loser. Mira, y si lo hago, es otro reto, Para que sean dos. Dale. Bien. No te quisiera otro reto. Ya. Pues. Bueno, entonces ahorita voy a sacar el reto para que ustedes vean. Ajá. Voy a sacar el reto y lo voy a hacer. Así de que ahorita volvemos en otra toma para que estemos más acá, más épicas sentados. Y ahorita nos vemos. Entonces, pues bueno, aquí ya estamos aquí de vuelta. Ahora sí en el. Bueno, cumpliendo el reto. El reto les voy a decir: aquí hay papelitos y los que van a ir, bueno, lo está revolviendo. Entonces yo voy a sacar uno de esos 3 retos. Yo voy a agarrar uno y el que salga va a ser aleatorio. El que salga lo voy a cumplir. Vienen. Pusimos algunos Bueno, retos. pusimos algunos retos. Más fáciles. O, bueno, más fáciles de conseguir. Ajá, fáciles de conseguir. No en el modo fácil de. Ay, no. Bueno, entonces voy a sacar. Giovanni. Ya. Ya. Giovanni los hizo, no crean que yo.
¿Cuál, güey? La que quieras, todos tienen un reto. ¿Ya agarró? Aquí están. Entonces creo que guardaremos esos papeles para otra ocasión. Ajá, y me tocó el de sal con hielo. Miren. Bueno, no sé si se alcanza a ver, pero es sal con hielo. Y pues bueno, déjenme por la sal y por el hielo. Y vamos a cumplir el reto. Bueno, ya que tengo el hielo y la sal, me están echando la sal. Así. Tome más, para que... Voy hasta que se derrita. Sí, para mira, así. Tiene que presionar fuerte para que se supone que te pongas... Güey, me preguntaste algo, güey. ¿Tienes una pinza? Ah, me pone bote ese, güey. Por aquí quedo. Simón. Ah, no mames, güey. Ay, güey. ¿Te me estaba viendo? Así es la vida. Ah. Hay gente que te va a lastimar. Me corté el viento. Hay gente que te va a lastimar. Ya te cagaba, güey, no te... Entre más papeles, más te van a derretir. Ah, ya sé, güey. Porque tuve que perder, chingado. Porque agarras ese papel, tienes unos retos ahí. A ver, ya. ¿Sabes cuando mujeres así llevan los hombres cuando los sueltan? Ah, no puedo ver. ¿Ya estás bien? Sí, güey. No manches. Ah, no puedo ver la puta mano. Ay, güey, puta. Aunque ven que es una chingona, está empalada. No, güey, tienes que ver tu mano, güey. Mira, güey. No mames, güey, que va a hacer la polla, güey. Chinga. Esto es por sus videos. Ah. Y todo falta, Aquí, hijo. No, bebé. ¿Te derritió? No, bebé. ¡Oh, no mames! De este lado no, güey. No, no. Esa fue la historia. Ay, güey. No mames, güey, ya. No, sí, ya está hecho. Ay, güey. Ve, güey, quiero un chingue, güey. Con todo, ¿no? Sí, qué detrás. Pues bueno, ya cumplí mi reto. Ahí les puse las manos. Porque ven cómo me quedaron. Aún siguen rojas, ya no tanto. Aquí está el papelito del reto. No sé si se alcanza a ver. Bueno, o sea, no se alcanza a ver de lejos, pues, pero fue para que no me mentira. Entonces ya se los enseñé hace ratito. Y pues nada, ya creo que... Yo creo que ya fue todo por hoy, por este video, pues. Vamos a subir más contenido al canal, vamos a ser más activos para que pues anden ahí ustedes checando el canal. Igual ya saben que tienen que notificar la campanita que está, bueno, pues es donde está ¿Está el el templo? Ajá, tienen que activar la campanita para que los videos les lleguen a ustedes. Y pues ya fue todo igual. Ya, y nomás que... Ah, otra cosa también que se me olvidó. En el pinche sorteo, nadie comentó, no dijo nada. O sea que, pues es como de que, no, pues nadie va a ganar entonces. Bueno, si hubiera comentado uno o dos, pues, ya se los hubiera regalado. Bueno, ya dije más o menos de lo que era. Le hubiéramos regalado algo a ustedes. Pero pues bueno, nadie comentó. Igual vamos a hacer el sorteo a los 150 para que, pues, les demos las cosas a ustedes. ¿Y qué más les íbamos a decir? De que ya vamos a estar más activos. Y que vamos a subir otro tipo de contenido también. Así que anden activos en el truchas al canal. Y dejo todo. Ahora sí, Ya es todo. todo. Nos vemos en el siguiente reto, porque esta es una de retos. Así que nos vemos. Porque yo sé. Adiós. Bye. Once again.